Kwv tij sawv daws, phooj ywg, phauj yawg laus, leej txhua tus, tus hlob tus yau. Hnub no yog ib hnub zoo na, tuaj koom tes nrog yawg Kooj Tshoob, yog tij laug tus tub, tij laug tub tus ntxhais, tsis yog tij laug tus tub, tij laug tus ntxhais los tus txiv. Me kawg, hnub no yog hnub tim 1, lub 2 hlis 2024 na. Tuaj tus ntxhais los tuaj xauv txhab xauv ko, hnub no tuaj koom kwv tij neej tsa sawv daws los tig caug kuv saib kom kawg na. Tus ntxhais tseem me me, ntxhais tu siab thiab quaj kawg nkaus li, tsis paub hais zaj twg li na. Kawg ib sij huam ho kuj yuam kev lawm ces tau mus ua lwm nyab xwb. Tej kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg li thiab. Lub caij no yog lub caij maj caij raws ces coob tsis tshua heev na. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj phij cuam lawv khoom no xwb na, rau ob peb nyuag hnab no xwb. Tam no nrog rau tub txib los noj mov. Hauv tsev ces ob peb leeg li no. Mov tas lawm, pib los rau. Koj tus cawv. Xyov ua cas lawv tuaj tham los lawv tsis, xyov ua cas lawv tsis tua muag tuaj thiab, ua cas lawv tuaj tham lawv tsis saib thiab, tab sis mas rau mas tham. No tsis zoo siab qhov tias tsis tau ib khob me nrog wb li. Tsis tau no. Tsuas nrov nrov thiaj hnov. Koj tsis tuaj ces muab ib lub rau koj tus muam. Tus muam zoo siab. Yog tij laug, koj tseem muab lub ko tib si rau koj thiab ntag. Ua cas lub tias yog lawm peb, koj mas tsis tau lawm a. Ces kav thiab lub npias rau kav kiag no. Qhov twg los tus koj na. Yog koj tsis ntse ces yus qaug, yog yus ntse ces lawv qaug. Tshuav koj cov nyab lawm ces nyob no. Ua txhob daim muab tos nws tij los saib tso nws tij kam mas muab. Tos dab laug los tso. Koj tus mus ces hais ib los ntawd koj, koj dab laug los. Niag tiag lawv phoo ces lawv kam pab. Ob tug yuav pab koj ob tug pem no. Muab tau dab laug pab kiag xwb. Yus ntse ces lawv pab yus. Tias yus ntse ces lawv qaug. Tsis noj niag los niag tuav los yus qhov tiag, ntse ces qaug, ntse. Koj yuav thov lwm tus mas thov ob tug no meej, lawv tso cai ces thov. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis pub. Yog lwm tus los pab ces ob khob rau. Pab tau. Tsis los pab tab sis mas nyob nti pab no.